Alors, on fait un autre saut géographique. On retourne dans le nord de l'Afrique avec un poète, acteur, metteur en scène kabyle, qui est arrivé en France en 2003, qui a traduit d'ailleurs, depuis qu'il est ici depuis 2008 à Montréal, il a traduit, adapté en fait plusieurs œuvres du répertoire québécois. Il a traduit du Miron, Leclerc, plusieurs autres auteurs québécois. Donc il s'intéresse à la culture québécoise d'emblée et dans notre équipe d'emblée. Je vous le présente, Asmes. Bonsoir tout le monde. Vous allez bien? Il ne fait pas froid dans la salle? Non, c'est bien. Donc il ne fait pas froid dans la salle. Il y a un poète chez nous qui dit Thuthalayin am yimdanen kif kifithen deg uzref. Ce qui veut dire les langues, comme les humains, ils ont les mêmes droits. Il y a aussi un autre acteur qui dit, vous le connaissez bien, c'est Falag. Falag, il a joué dans le film Monsieur Lazare. Il dit, les mots disparaissent avec la disparition de la fonction. Donc, si nous ne pratiquons pas une langue, si nous n'aimons pas cette langue, si nous ne la violons pas, comme dirait Katoubiassine, quotidiennement, cette langue finira ou finirait dans le linceul du passé. J'aurais aimé entendre ici à Québec le verbe chercher au lieu d'entendre un check, par exemple. J'aurais aimé entendre les pneus au lieu de dire les tailleurs. Parce qu'il y a une phrase qui m'a marqué. Il y a quelqu'un qui m'a dit « Check-moi les tailleurs dans le pick-up ». Et moi, j'ai rien compris. Je lui dis « Mais qu'est-ce que vous dites ?» Il m'a dit « Vous parlez pas français ?» Mais je lui dis « Monsieur, il est où le français dans votre phrase ?» Il s'est rendu compte qu'il ne m'a pas parlé en français. Il m'a parlé dans une autre langue, peut-être en québécois. Donc, pour lui, c'était la langue française, mais non. Au lieu de me dire « check-moi les tailleurs dans le pick-up », c'était mieux, c'était aimable de me dire « cherchez-moi les pneus dans le camion ». Merci. Bravo. C'est juste une introduction. Je m'inspire de notre essence parce qu'en Kabylie, on utilise beaucoup le non-dit. Dans ce poème que je vais vous lire, il y a beaucoup de non-dits. Je parle du soleil, mais à chacun de vous de l'interpréter comme ça l'enchante. Tu soulèves avec ta main majestueuse le voile qui incube l'obscurité. Tu déshabilles subitement l'aube de sa nuit et tu l'ornes de la lumière du jour. Tu étales ton souffle sur la prairie, caressant la dépouille de la terre en la regardant se réveiller tranquillement. Serein, tu regardes le monde sénile qui renaît dans tes bras juvéniles, le coq qui chante sa chanson monotone, les chiens aboient leur jubilation, les bergers sortent leurs bêtes. La nature s'extasie aux moindres attouchements de tes rayons souriants et chaleureux. Tu accompagnes la nature dans ses frissons, l'homme qui bêche sa terre, les femmes puisent l'eau de la rivière, les enfants courent les sentiers, les filles étalent leur charme sur l'étendue de ton regard. Les vieilles remplissent leurs cœurs de la magie de ton souffle lumineux. Les vieux allongent leurs os en songeant à l'engourdissement du soir, en fuyant les nuits hivernales qui inhalent la chaleur de la terre. Tu me regardes derrière ton linceul blanc en cherchant réponse à mes questions. Tu veux me dire un mot. Tu veux me confier tes mots. Mais le désert aveugle ta lumière, étouffe ton souffle. Mais le désert aveugle ta lumière,
étouffe ton souffle. En contemplant les rides qui lacèrent ton visage et ton énergie laissée dans les poumons de ton passé, je sens ton impuissance, je comprends ta faiblesse à changer le cours du temps. Tu m'implores timidement à briser les chaînes du temps qui te tirent vers l'absence, qui te traînent vers l'abîme, qui t'obligent à me quitter. Tu ne trouves en moi qu'un cœur muet, la jactance silencieuse d'un regard perdu dans ton immensité. Tu hausses les épaules, ton regard rebrousse chemin, et tu regagnes ton abri derrière le voile de ton silence, derrière l'écume de tes jours, derrière les nuages. Et m'étoufflé dans ta guenille éphémère, tu me regardes, voulant justifier ton départ. Je te dévisage tristement, en ne sachant comment, pourquoi, pour quelle raison te dire au revoir. Le vent souffle et mon cœur controversé sursaute aux gouttes de pluie que tu relâches, à tes perles qui me chatouillent, à tes larmes qui caressent mon âme, à tes rayons qui me consolent. La nature que tu as choyée s'afflige l'absence du bien-aimé. La noirceur chasse la lumière et les derniers instants de ton illumination, comme un vampire, flairant l'odeur du sang. La faune appelle sa progéniture et se précipite entre chant, brouhaha et jacassement, à endurer les larmes et les lames de la nuit. Tu me souris dans ton silence en attendant d'offrir ton âme, offrir ton génie, immoler ta beauté, sacrifier ton être en néant de l'absence. Tu cèdes ta place au couteau de l'occultation et tu éteins la lumière de mon cœur. Comment puis-je comprendre dans ta vie éphémère que tu me caches derrière ton immensité? Comment puis-je lire ton émotion? Comment puis-je lire tes émotions, toi qui tournes le dos aux instants passés? L'horizon qui t'a tant attendu t'ouvre avec enthousiasme ses bras, en te chantant sa berceuse mélancolique qui coagule l'eau des rivières. Tu pleures doucement ton départ, tu implores les heures de rebrousser chemin pour rattacher encore et encore ton être au jour, mais le temps ne t'accorde guère sa clémence. Il t'afflige son irréductible loi, le passé, l'irrécupérable. Tu souris malgré toi, romantique en extase, qui se nourrissent de tes derniers instants, en gardant pour toi ton malheur qui suffoque tes yeux, ton chagrin qui te lacère l'âme, toi, l'incompris. Tu embellis l'horizon qui ingurgite ton âme en laissant un baiser salé sur le monde. Tu ornes la terre de myriades de couleurs qui séparent ta lumière du jour de la nuit. De ton manteau doré, tu nous offres les derniers moments de ta vie qui scindent ta pensée en souffle éteint et amertume du départ. J'étale mon regard sur le brasier de ta tristesse en écoutant autour de moi les cœurs joyeux et te regarde choir doucement comme un naufragé inaudible, comme un passé intransigeant dans les profondeurs de l'inconnu pour pleurer tout seul ton exil. Tu hésites de me faire signe. Tu te contentes de m'envoyer un dernier mot, ta chanson d'adieu, avec le sifflement des grives, avec le frisson de ton crépuscule
avec la fraîcheur de l'eau de la rivière, avec ton visage qui m'abandonne, avec la beauté, avec ta beauté qui se noie doucement dans le vide. Tu me regardes encore une dernière fois avec tes yeux incandescents et larmoyants. Tu veux me faire un signe, tu veux me faire signe de ta main, tu veux m'embrasser, tu veux m'appartenir, tu veux... En vain, le vide te tire vers son abîme. Le temps te pèse lourd, ton regard est mélancolique. Tu souris, tu fermes tes yeux, tu disparais, tu t'éclipses à jamais. Comme toi, d'autres nous abandonnent. Comme toi, d'autres nous oublient. Ces gens-là, comme toi, ils s'effacent de nos vies. Ils nous réchauffent le jour et nous accompagnent dans les péripéties de nos petites vies. Comme toi, ils nous omettent toutes les nuits. Comme toi, ils se taisent toutes les nuits. Comme toi, ils nous quittent à jamais. Merci. Je veux saluer à l'occasion le courage et l'initiative de nos amis qui essaient de défendre cette belle langue ici en Amérique latine, parce que nous, les Kabyles, nous vivons la même chose, cette langue millénaire, ancestrale, que les forces de l'occultation obscurantiste essayent de noyer dans la triste Algérie. Merci. Bravo. Merci. Bravo.